tweede, Abby Collins. Die derde plek, Christian Wolkers. In die vierde plek, Simonei Rouwenhanne. In die vijfde plek, Melissa Verlieu. In die zesde plek, Sintijn van den Berg. In die zevende plek, Ivna Verheerder. In die achtste plek, Arno Moller. In die negende plek, Kayla Ludwig. En dan gezamenlijk in die 10e plek, Delani Snijman en Annelie Hollenberg.